Дароў. Дароў, я трактарына. Трактарына. Ну да, трактарына. З Тиндера трактарына? Да, гэта я, ну. Ты мужик. Я девушка, трактарына меня зовут. А шо ты тут сядзіш? Ну жарко, стамілася. Ну шо ты як быдло, даму ў дом пригласи. А, ну, заходзь. Водички мне принеси. Я не знаю, что за херня тут отбывается, но ты не с Тиндера. Ты про что? Ты что, не Саня? Не, я Саня. Ну, во, а я трактарына, всё, мы встретились. Вось это трактарына. Во, аватарка ее. Это я. Это не ты. Не, я. Тут написано, девушка 26 годов. Ну, во, всё правильно. Тут написано, ты гуляешь у Жануши футбол. Да я там главный игрок. Як на поле все разбегаются. Увлечение написано, займаешься балетом. Ну, могу покрутиться, ибо. Ну, я по ютубу вучилася. Там, где я выросла, нема балетных школ. Что? Знаешь, Орша сильно меняет людей. Что? Так, слухай. Ты не трактарына. Там на фотце красивая баба. Хера себе у тебя запросы. Ты не женщина. Ты из Новополоцку, тебе вообще пофигу должно быть. Ты меня не обманула. Да нет, там фотка старая. Старая фотка? Ну так, яшчэ до пожару. Пожару. Гэта было ў 94-м. Наш сарай ахапіла полымя. Я кинулася спасать самогонный аппарат. Табе ж 26. Было у час пожару? Ясно, ты у сваёй хлусні сама ўжо путаешься. Слухай, калі ты сабе шукаеш маладую смазлівую мордашку, то я точно не твой выбор. Так именно такую я и искал. Саня, ты поебала. Галоўнае душа. Ты прикидываешься бабой в интернете. Я ее жанчына. Так, я про тебе гуглю. Блондинка. И это первая картинка, что выдае Google. Ну, все правильно, до пожара я работала в модельном агентстве. Я тебе не верю. Алло, эба. Это я, трактарына. И шо один мне не верить? А мне всего лишь нужен чувак, с яким я могу поделить свои миллионы по страховке после пожару. Что-что? Усяго лишь трэба дать мне шанс, а у меня такое впечатление, что им подобается жопу на заводе рвать. Трактарына, тажи, тажи! Озвучил Вожик специально для группы Агротрэш.